Angel Atelier sendis al mi presenton kaj komentojn pri Springboard, jen mi laŭtlegos ŝiajn komentojn. Pri la lernfaciliga valoro de Esperanto, tio estas ĉu lernado de Esperanto antaŭ aŭ paralele kun la lernado de alia lingvo povas helpi en la evoluigo de lingvokonscio kaj de lingvolerna kapablo kaj sekve en la lernado de dua aŭ tria lingvo. Mi prezentos la instruprogramon Lingvolanĉilo, ĝiajn celojn, iujn instrumaterialojn, la rilatan komenio-partnerecon kaj diskutos la trovaĵojn el la taskoprojekto. Sekve, mi priskribos la anglan kuntekston de tiuj projektoj kaj mallonge parolos pri la lingvolerna teorio, kiu ilin subtenas. Laste mi prezentos du aliajn studojn, lastatempe faritajn en anglalingvaj bazlernejoj. La projekto Lingvolanĉilo alivorte Springboard to Languages. La celo de la tuta projekto estas esplori, ĉu Esperanto havas propedojtikan valoron. La ĉefa celo de la instruprogramo Lingvolanĉilo estas evoluigi la lingvokonscion kaj krome la lingvolernan kapablon de bazlernejaj infanoj pere de taŭge planita instru- kaj lernprogramo. Pli specife, la programo baziĝas sur la hipotezo ke instruado kaj lernado de Esperanto en ligo kun celhava agado pri lingvokonscio povas pli altigi al infanoj la metalingvan konscion. Oni atendas ke siavice ĝi pli faciligos la akiron de aliaj lingvoj. Esperantistoj bone konas la Esperanto-trajtojn, el kiuj laŭdire rezultas ke infanoj pli efike lernas alian lingvon. Ĝiaj reguleco kaj planiteco, alie dirite ĝia travidebleco, estas trajtoj, kiuj tre facile povas komprenigi al infano la funkciadmanieron de lingvoj, inkluzive la denaskan. Ke studado de Esperanto plibonigas la lernemigon de lernantoj pro sento de frua atingo. Kaj pro ĝia internacieco, akiro de la Esperanto-leksiko ebligas al infanoj meti esplorfingrojn en plurajn lingvodortojn. Propedojtiko, lernfaciligo, kion ĝi konkrete signifas. Lingvolanĉilo identigas du gravajn erojn. La akiro la akiro de generalaj transigaj lertecoj, kiujn infano povus poste apliki al generala lingvolernado, inkluzive la lernadon de la denaska lingvo. Ekzemple la funkciadon de vortoj en frazo, adjektivo rilatas al substantivo. Due, la akiro de specifaj transigaj lertecoj, kiuj po-grade aplikiĝas depende de la tipologia distanco inter la unua lingvo kaj la dua lingvo, kaj inter la pontlingvo, ĉi tie Esperanto, kaj la dua lingvo. Ambaŭ fadenojn oni atentas en la instruprogramo, kaj ambaŭ fadenojn ni testis, kiel vi poste vidos. Ni bezonis plenan jaron por prepari instruprogramon. Ĝi inkluzivas amason da buntaj modernaj lerniloj, kiuj grave kvalite kompareblas kun similaj materialoj en aliaj lingvoj. Ĉi tie vi vidas ekzemplerojn por infanajn taskfoliojn, por instruistan konsilaron, surmurajn afiŝojn multlingvajn, kantojn kaj dialogojn, legolibrojn, kaj la konatan vortlibron eldonitan de EAB, devas esti Esperanto-asocio Brita, mi supozas,
1001 vortoi, kun activigai cartoi presentantai tascoin kiuin la infanoi solvu helpe de la libro. Aldone, la programo Lingvolanĉilo celas nutri la mondan kaj kulturan konscioin de la lernantoj pere de ligoj inter lernejoj en Anglio kaj eksterlandaj lernejoj, kiuj same proponas al siaj lernantoj la instruadon kaj lernadon de Esperanto. Integra parto de Lingvolanĉilo estis samnoma dujara komenio partnereco kun lernejoj en Hungario kaj Germanio, la tuto financita de Eŭropa Unio. Ŝi larĝigis la horizontojn de la infanoj kaj ebligis internacian kontakton. 3 fojojn grupoj da lernejanoj, instruistoj kaj gepatroj fizike renkontiĝis, ciam en malsama lando, tiel che la infanoi gastigis unu fojon kaj gastis 2 fojoin en la daŭro de la projekto. Kune oni vizitis lokajn vidindaĵojn, naĝis, promenis, partoprenis lernejajn lecionojn kaj tiel. Kaj kompreneble multege la kunlaboris kaj amuziĝis. Ci tie vi vidas exemplerojn de la laboro. Interkulturo iĝis realo, Eŭropo iĝis realo, kaj iĝis realo ankaŭ Esperanto kiel komunikilo kaj utila help-rimedo por ekzemple ellerni kiel prononci nekonatajn lingvojn. Kaj nun ni iru al la tasko-projekto. Lingvolanĉilo estas et-skala studo, sed ĝi entenas 2 gravajn plusojn. Ĝi estas aktuala, kaj ĝin pritaksis sendependaj universitataj fakuloj ne esperantistaj. La tasko-projekton pri Lingvolanĉilo efektivigis ne esperantista teamo en la Universitato de Manĉestro en 5 fazoj inter 2006 kaj 2011. La celo de la tasko-projekto estis taksi la efikecon kaj sukceson de la lerno-programo Lingvolanĉilo kaj juĝi kiagrade oni atingis la celojn en tiuj lernejoj kiuj efektivigis la programon. Tra la tuta daŭro de la tasko-projekto oni koncentriĝis sur unu lernejo, lernejo A. En la unua kaj kvara jaroj de la projekto 2 kromaj bazlernejoj aldoniĝis por ebligi komparon, nome lernejoj B kaj C. Grandparte la taksado estis esence pli ampleksigita speco de kazostudo. Ĉi tiu tabelo montras kiel la programo en lernejo A enradikiĝis dum la daŭro de 5 jaroj. La diversaj koloroj montras la lingvan progreson de la klasoj. Tre frue komencis instrui la programon ne-esperantistaj instruistoj, jam en 2008, kaj ili daŭre instruas. Esploriloj kaj partoprenantoj. La tasko-projekto kombinis kvantajn kaj kvalitajn metodojn, pli emfazante la kvalitajn. La ĉefaj esploriloj estis demandaroj kaj intervjuoj. Krome, oni faris limigitan nombron da observoj en la klasoĉambroj, sed la rezultoj ĉi-rilataj el tiuj observoj ne kontribuis konsiderinde al la trovaĵoj, do mi preteratentos ilin hodiaŭ. La consisto kaj grando de la samplo de partoprenantoj variis inter la projekto fazoj, kvankam ĝi konsistis ĉiam el bazlernejaj infanoj inter la aĝo de 7 kaj 11,
kaj ofte enhavis ankaŭ malgrandan nombron da instruistoj. La infanoj intervjuitaj estis tipe subsamploj tiritaj el la grupoj respondintaj la demandaron. Ni rigardu la variablojn. Variablojn ekzamenitaj. La du ĉefaj esploriloj, demandaroj kaj intervjuoj, estis uzataj por ekzameni la samajn kvar variablojn ĉe la infanoj. Sintenon, metascion, metalingvan konscion, kaj en la du unuaj fazoj de la taksado scion pri la instruata aŭ instruataj fremdaj lingvoj. Singularo pluralo. La datenoj el la demandaroj ebligis fari iujn kvantajn analizojn, dum la datenoj el la intervjuoj liveris pli specifan komprenojn pri la sciado kaj pensado de la infanoj. La intervjuoj faritaj kun la instruistoj koncentriĝis sur unu sola variablo, tio estas instruistaj sintenoj pri la programo lingvolanĉilo. Oni ekzamenis la sintenon de la infanoj rilate al tio, ĉu ili ĝuas lingvajn lecionojn, ĉu ili opinias ke lerni lingvon estas amuze, ĉu ili sentas ke ili multon lernis, ĉu ili opinias ke ili bone kapablas lerni lingvojn, ĉu ili kredas ke ili bezonas scipovi aliajn lingvojn, ĉu ili antaŭĝuas lerni aliajn lingvojn, kaj ĉu ili ĝuas renkonti alilandanojn. Tiamaniere, demandoj pri sintenoj koncentriĝis ĉefe sur tiaj emociaj elementoj kiel ĝuado, memfido kaj motivoj, kaj ankaŭ pri kultura konscio. Oni ekzamenis la sintenon de instruistoj rilate al iliaj opinioj kaj perceptoj pri la programo lingvolanĉilo. Tio estas, ĉu aŭ ne ili taksas ĝin taŭga al la lernantoj kiujn ili instruas, sukcesa pri la atingo de ĝiaj deklaritaj celoj kaj bone provizata per materialoj. Metasciado. Oni esploris la metasciadon de la infanoj, demandante ilin pri ilia metalingva konscio. Tio estas, ĉu ili povas rekoni ripetiĝantajn trajtojn en lingvoj, kaj aŭ ĉu ili komprenas kiel lingvoj pruntas unu de la alia. Tiamaniere oni efektive petis infanojn taksi la proprajn metalingvajn kapablojn. Metalingva konscio. Aldoni al la infanaj memraportoj okazis kelkaj taskoj celantaj ekzameni ilian veran metalingvan konscion. Ekzemple, traduko en la anglan de vortoj kaj frazoj el diversaj lingvoj, identigo de parencaj vortoj en diversaj lingvoj, laŭ signifa parigo de frazoj en diversaj lingvoj, identigo de singularaj kaj pluralaj substantivoj en diversaj lingvoj, kaj identigo de la adjektivo en paroj el adjektivo kaj substantivo en diversaj lingvoj. Generale, la metalingvaj taskoj forte emfazis la aliron al nekonataj lingvoj. Scio pri instruata lingvo aŭ instruataj lingvoj. En la du unuaj fazoj de la projekto, aldone al la metalingvaj taskoj, okazis malgranda nombro da lingvotaskoj bazitaj sur la lingvo aŭ lingvoj efektive instruataj tiutempe al la infanoj. Tiuj taskoj koncentriĝis plejparte al la simplaj individuaj vortoj kaj gramatik-eroj, ekzemple postulantaj simplan tradukon en la anglan,
plural formadon au respondon al basai lego comprenai demandoi. Resumo de la cefai trovagio. En nuxo scelo, la programo lingvolancilo atingis siain cefain celoin, pli altigi la metalingvan konscion de bazlerneiai infanoi, kaj ankaŭ montri iom da interkultura konscio. Rilate metalingvan konscion, la lernantoj taxataj tra la tuto de la kvin fazoj montris mezume considerindan capablon alfronti metalingvain taskoin, kiuj postulis ke ili aliru nekonatajn lingvojn aŭ transigu siajn sciojn inter lingvoj. Kiam kompargrupoj haveblis, oni trovis ke infanoj partoprenantaj la programon lingvolancilo ofte sukcesis same bone kiel, kaj foje eĉ pli bone ol, infanoj pli aĝaj aŭ tiuj, kiuj havis pli da lingvolernaj spertoj aŭ spertis lingvogustuman programon. Tiu trovaĵo sugestas, ke lingvolancilo sukcesis pli altigi la metalingvan konscion de la lernantoj, kvankam memorindas ke necesas singarde interpreti iun ajn komparon kun aliaj infangrupoj, ĉar oni ne kontrolis kontraŭ tiaj variabloj kiel la ĝenerala kapablo aŭ hejma situacio de la infanoj aŭ specifaj karakterizaĵoj de la instrua situacio. Lernantoj ĝenerale evoluigis pozitivan sintenon alla alilingvanoj. Aparte kiam oni kombinis la programon lingvolancilo kun tiaj agadoj kiel korespondado aŭ interŝanĝoj kun lernantoj el eksterlandaj bazlernejoj, ekzemple interŝanĝo de korespondaĵoj kaj fotoj kun Esperanto-parolantaj infanoj en partneraj lernejoj en Germanio kaj Benino. Infano post kontakto kun lernejo en Benino, Afriko, rimarkis, mi citas, estas ŝoke vidi, ke en Afriko kelkaj neniam vidis aŭ tuŝis komputilon. Mi kredas, ke se ili venus al Britio, ili mirus ankaŭ pro la elektro, kiun ni havas kaj ili ne. Kaj se ni tien irus, kelkaj estus tre malgajaj, ĉar mankus al ili iliaj elektronikaj ludoj kaj komputiloj. Fino de la citaĵo. Infanoj ĝenerale kredis, ke ili bezonas scipovi aliajn lingvojn, kaj ofte raportis, ke ili ĝuis renkonti alilandanojn. Rilate malpli specife la sintenon de infanoj, aperis bildo ĝenerale pozitiva tra la kvin fazoj de la taksado. Pli ofte ol ne, pli multo de la infanoj spertintaj la programon lingvolancilo raportis ĝuon pri siaj lingvolecionoj, opiniis ke lerni lingvon estas amuze kaj antaŭĝuis lerni aliajn lingvojn. Rakontis instruisto, mi citas, la infanoj ĝuas la instruadon. Ĉiuj volas partopreni. Plaĉas la interagaj aspektoj, la rolludado. Memfidon ili akiras. Ankaŭ la infanoj, kiuj ne aparte lertas en aliaj fakoj, kaj ĉio transiras al aliaj okupoj. Jen nova aliro al lingvolernado, kaj kiam ili eklernos la francan aŭ la germanan, ili pensos, pri tio mi jam sukcesis. Demandoj, kiuj dependis de la metasciado de infanoj, tio estas demandoj, kiuj petis infanoj taksi la propran metalingvan konscion, ofte rezultigis necertecon, aparte en la 3 unuaj fazoj, kie ŝajnis, ke infanoj iomete pli aĝaj, 10 jaroj,
eble pli bone kapablas fari la necesajn juĝojn. Tion oni eble atendus de kogne pli maturaj infanoj. Tamen la respondoj de la lerngrupoj de lingvolanĉilo en la finaj du fazoj, kvankam faris ilin infanoj pli junaj, 8 ĝis 9 jaroj, estis ĝenerale pli pozitivaj. La kialo de tiu rezultaro ne evidentas. La infanan scion pri la instruata lingvo aŭ instruataj lingvoj oni taksis nun en la du unuaj fazoj kaj ĝis tre limigita grado. Mezume la lernantoj sukcesis bone pri la taskoj donitaj. La opinioj kaj perceptoj de la instruistoj, kiuj partoprenis la programon lingvolanĉilo, ai kiuj lernej-estre sankciis ĝian efektivigon, ĝenerale estis kuraĝige pozitivaj. Ĝenerale la instruistoj intervjuitaj sentis, ke la programo atingas siajn celojn. Ili credis ke la reguleco de Esperanto helpas la evoluigon de la legkapablo kaj eĉ kalkulkapablo de la infanoj. Ili havis la impreson ke malpli kapablaj infanoj povus aparte profiti de la lernado de tia regula lingvo kiel Esperanto. Rakontis instruistoj, mi citas: Mi ne atendis ke la infanoj tiom entuziasmiĝos, kaj mi ne atendis ke la pli mallertaj infanoj povos ĝin legi. Mi opiniis ke tiuj frontas sufiĉe da problemoj rilate legadon de la angla, sed fakte pli facilas legi Esperanton, kaj tio helpas ilin legi en la angla. Fino de la citaĵo, nova citaĵo. Esperanto estas tre inkluziviga lingvo. Ĉiuj infanoj sendepende de kapableco povas pro ĝia strukturo ĝin aliri. Fino de citaĵo. Notindas ke nefakaj lingvoinstruistoj bone eltenis instrui la programon lingvolanĉilo. Ili laŭdis la kvaliton de la instru kaj lernmaterialoj, kiel ankaŭ de la subteno kiun ili disponis. La programo estas laŭintense uzebla de nefakaj lingvoinstruistoj, kies pozitivaj komentoj indikas ke la haveblaj instru kaj lernmaterialoj ebligis al ili plenumi lecionojn de lingvolanĉilo kun memfido. Raportis instruisto, mi citas: Esperanto ege plaĉas al la infanoj, ĉar ili tiom progresis post maltiom da tempo. Ekzemple, ĝi jam komprenigis al la infanoj kial ni ŝanĝas vortojn ankaŭ en la angla, tiel ili akiras kompetentecojn pri la gepatra lingvo. Fino de la citaĵo. El eskala unuopa kazo studo ni ne povas atendi mondskuajn rezultojn, sed tiuj kiujn mi ĵus montris al vi estas pozitivaj kaj kuraĝigaj. La defio nun estas starigi sen prokraste pli da tiaj studoj. Sed kial projektoj kiel lingvolanĉilo ekzemple estas gravaj? Konkludaj vortoj. Sume la trovaĵoj en la takso-projekto estas sufiĉe pozitivaj kaj kuraĝigaj por instigi la daŭrigon de la laboro. Kaj la infanoj kaj la instruistoj ĝuas la programon kaj estas klaraj indikoj ke la lingvo konscio de la infanoj, kiuj sekvas programojn bazitajn sur Esperanto, bone evoluas. Estas indikoj ke ankaŭ malpli kapablaj infanoj profitas de programoj bazitaj sur Esperanto. Estas indikoj ke grupoj kiuj lernas Esperanton montras pli homogenajn rezultojn. Instruistoj raportas ke ĝi helpas en la ellernado de la denaska lingvo
kaj estas klaraj indikoj ke grupoj kiuj lernas Esperanton montras konsiderindan kapablon aliri aliajn lingvojn eĉ post 2 jaroj. En la lingvoteorio montriĝas ke unulingvuloj aliras lingvolernadon kun malavantaĝo compare kun dulingvuloj, sed programoj kiel lingvolanĉilo flegas intelektajn lertecojn kiel analizadon kaj regadon. Ĉiu infano povas profiti el programo kiu kuraĝigas la evoluigon de prilingva konscio aŭ metalingva konscio kiu flegas denaskan alfabetigon kaj permesas akumulan lernadon kaj evoluigon de konoj transigeblaj al la lernado de aliaj lingvoj. Fine, kvankam ne estas ajna avantaĝo instrui al juna infano fremdan lingvon en klasoĉambro, krom se oni povas garantii grandegan enigon por permesi al la infano lerni implicite, kio certe ne okazos en Anglio en la baldaŭa estonteco. Tamen estas indikoj ke la manipulado kaj analizado de Esperanto povas startigi eksplicitan lernadon en junaj infanoj pli frue ol kutime, kaj ke tio helpos al ili profiti de situacioj de minimuma enigo en klasoĉambro. Mi desiras danki al Karen Rohr el la Universitato de Essex, kiu resumis la ampleksain 5-jarajn raportojn faritajn de la Universitato de Manchestro, kaj al Simon Davis, kiu poste tradukis la resuman raporton esperanten. Sur ambaŭ raportoj mia prezento grandparte baziĝas kaj mi citas el tiuj raportoj kiam mi priskribas la rezultojn de la projekto Lingvolanĉilo. La anglalingva raporto aperas en libreto. Mi dankas pro la atento.